Sampai ko engka tau suroki kada buraika jolo, iya ko de gaga tapala. Aga kita bacangi Fatihah na tabaca. Akkada bani, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah. Ha, tabacani, alamanengi, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, talimanenga untuk buraiwi. Sudah, tablak niga. Makunru tongeng sa itu bela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an biizzatillah. Yang kami muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tirong, ya. Iya, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, wabil khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insyaallah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitarupaki Puang Allah Ta'ala Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi alhamdulillah, kakina pasita rupa Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iya ko to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iya ko to mabbicara tanggala, duanrupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab Risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rukonna sellengnge lima, rukonna teppe'e enneng, rukonna ihsan e ciddi. Lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jang tuo te lalenna siessoe, 12 jang lalenna wennie, 12 uleng lalenna sitaungnge. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyatu idi Ogie, deni tennia maulu, mauli, makkadami maulu. Jadi, iyako makkedai maulu berarti taunna. Iyako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, iyako wettunna iperingati, siuleng mitu. Iyako taunna iperingati, sitauttu. Nah, tapahani? Jadi, iyako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi iyako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Iyanatu ampai idi Ogie, narekko engka agaga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji toi. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanji rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jaji tellu tu ise'na barasanji, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jaji iyaro tellu ise'na ro barasanji. Iyagaro barasanji mancaji tujuang? Tania. Pada iya mauli'e, iyaga mauli'e mancaji tujuang? Tania. Iya mauli'e wasilami, laleng. Aga melo icapai na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabbarakkai. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim, makkedai Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng. Pasengngi. Nabitta rampei, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan? Istilahnya ku ibali ya bicaraewe. Iyapa nasukku teppe'na siddie selleng, narekko naponriasei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi, iyako ibali iyaro gagaero. Jadi, kan makkedami Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iyako tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iyako tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko ipoji mopi waramparangnge na nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai, nayakini makkeda iya ko mabbarasanji mokki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola barui mabbarasanji, de wissengngi makkokkoe ko Marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu ka tau mitau tama ranaka to? Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Nah, iya. Ka manessa, made tammaulu, nase tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, nenu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko lai mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu kita ne mama maulu, upoji nabitta. Na nigi-nigi tau poji nabitta sibawai matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi, tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu e tau melo tama suruga. Aja natappa ngewang. Iya. Apa siruntu moki matu? Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegangi, Bapak Ibu sekalian. Iya mi ko makkedaki, "Ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo." Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai salah iya mauli e. Manessai salah meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigauengngi. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masalah najama tau. Imam Lapio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita e, gurutta Saada. Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mammeraja. Bikene salah ya jama-jamangnge, de na mungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Ya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi ya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mapi ro tau jamaingngi nancaji wali. Tacoba gare bali, ya tosi ro toli tau mappasalah. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji wali. Nappa makkeda ke kami taccuri. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye'i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siapa sibawa? Makkeda 10 ka. Kada kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu? Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasalah. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli penre ko Facebook e, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja ketennianganna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah tongeng je kapang, de tona najamai. Pada ko engka tello pasae, ko pasaga senna yolo pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu nabawa, siguru-guru ki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu natite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tania iti, manu mi yahe. Ya ko madde iya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamulai tu nakakang uluna, nasa beje iti tongeng je. Padahal manessa manu nabalu e. Ko madde sia tu tenna kasi pole, makkeda siaga itita, mette ni tu naseng 20 sebbu, padahal dissero makkeda manu, tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Toli pikiringan ko SMS, salah ya, salah ya, salah ya, salah. Na makkeda, salah tongeng kapang jero. Nasaba dega ketennianganna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kau mi marapoe, narekko kamo monroi makkatenni makkuaro asse'na, iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana to kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7, yang cium tangan, to, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna gurue. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Mage, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itulah yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku iya ka tania ka ulama, saya masih khutbah, paccarama, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Yaro gurunna pura to siruntuk matanna gurunna. Gurunna yaro pura siruntuk matanna gurunna. Misalnya yang dari As'adiyah atau dari DDI. Majjama ki sibawa gurutta. Misalnya gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fachri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Iya. Makanya irisseng ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna. Manessa. Aja na de nirisseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang. Nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko nabitta? Makkuye. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan. Tapi yang jelasna, aga maladde ipurio rennu ri lalenna sininna pakkasiwiangnge? Hanya dua. Dua nia, pammase nomoro siddi, syafaat nomoro dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tauwe. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iyaro ibadana cedde nasabari niamasei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ini riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccu'e, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega? Bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya dena masessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu? Iya, de to gaga tau marawi makkibua polisi tidur to? Hah? Iya, lao laloki laggai. Iya. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai iya tu masussa maneng pappeneddinna, seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanama-nama iyaro, Pak. Dena magampang iya tu. Tasakkamai makkeda dianggap biasa, tidak. Iya, iyaro mesa makkibua saba lo memang ni bongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa to tu engka tau mappepacci wiri laleng, nappengi serrina lo ko tangana batae. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ, singkirkan. Iya. Nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupaki tu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau maupa ladde tu, Pak, nalai laleng te tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Woi, luar biasa itu. Iya. Nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Pura pitu wakkapa gaga-gaga yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya. Aja takkeda tanaku galukku maga, iya, yako mate. Yako lakkai mate, bainewe. Lakkai munri tu malai. Makkiro. Makkeda baineku lo poji lakkaikku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mateni, degaga tau meppa benni lakkainna ko bolana tellumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemmani. Iya, makkotoro sibalikenna. Iya ko idi makkunrai mate, baine monremi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memenni. Iya ko de tamateppa rewaki tanai matu, tapattuda-tuda memenni. Makkeda kira-kira mabbaineki pak ko mate ka, palinga makkedami taro mirita. Palinga mitu jawabanna. Iupassengi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangeng, aja tarennuangeng wija-wijatta. Aja tarennuangeng. Ikiri lo Jupandang makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki gatu pak, madisi-disi moki gatu mak, puraniga manre, de nengka. Manessa tuoki, apalagi ko to mate. Ya kan? Nona wigare. Nappa ni meka taneki, aja na anakta, idi nangkai hadere, kasiaga tasiareki burukna tomatoatta laleng nasitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi wija-wijatta de nappahang agama. Agami rennuang apa, Bu? Mappasipulu tanaki, engka galu yalli, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de niyalli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala capa'na tu. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi calla ko laleng kuburu jama-jamang mate iya tu. Iya. Tenang nama igare. Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, Pak. Ya mo sekka e jolo he. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung nasaba pertanian memang kita di sini pengairan 2,5%. 5% kennai. Makkedapi ko ji carana namai ki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tak cocok ni. Idi maggalung tapi tenne di patu ese. Pakene idi patu ese de naga paggalung de naduppa ase. Nappa ni di paggalung aja je tak dareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa na sikarung itu tapanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Iya, tak dua pante minampo naduppai tak 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa pake wedding maddareke. Namaka tu ike. Iya. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudaifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkang ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfikuna," infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkedai sedekah umum, iyako makkedai infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iyana makanja, dega modala'na. Timue bawai getta lao benreng. Nah, kasilolongeng. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tullei tau sekke tonga iya tu. De to nagaga nalengi teppa doangeng to na tengngaga to na temmicawa toni de gaga. Iya tau makke tu palebbi miko mate ne ko tuwoi. Iya, tapi de to ga tau marawi makkoro di. Tuli massulapa apa timunna ko to siduppa. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawaki, lengiti cawa-cawai, icawa-cawaki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, micawa-cawa, bessa micawa ko tasiruntu. Makkuatu. Iya, nangka tau anu murah senyum, tappa mangici ko tasiruntu, tappa manyama tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Ah, tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna, ko makkedani passidekka. Ko impakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengi jolo te nappa inoko. De naga cau riawa iyatu. Dega gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidakkae, Pak, Bu? Duami. Nomoro siddi menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua leipasennangi atinna tae. Ampai ko yalengngi aga-aga, taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalai yolo, ipatuju tauwe nappa idi. Aja nako engka gaga mawari nappa kada bawammu yanu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Itu jelas. Jadi ya ko engka gaga, Pak, Bu, usahakangngi. Itu aja kuncinya. Jadi ya ko engka passidakka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccu monri, mana kamu nama koto tu mangilong, temmangingi bawassa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami, nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tauwe. Sedekah nomor dua, ria, puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tandapi tania appala sumbangeng. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkai purio rennui ummakku. Nah, passidekkana nacale okkoe. Iya. Jaji, iyaro passidekkaero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi ria, tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah ria, yang ria itu yang memberi. Nah, jadi suruh millau doa tau mattarimae, nasaba dia tidak mungkin ria. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang ria itu tadi. Tu batena Nabitta supaya selamat ki. Kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Iyana mega najama tau marawiewe. De nabilangi ko massidekkai. Iya. Kai cellengangnge lalo natutu bami matana nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Iya, toh. Kadang katala engka goncing katu kulur lacie diku, engka goncinna loni tala. Iya. Makkoro tau marawiero ko massumbang. Iya. Alhamdulillah. Iya. Iya. Makko moga ro, Bu? Hah? De. Maga memengngi. Mitauki. Maraja bata-bata memengngi. Akkeda magi naseng, aku nala manengngi. Makkedai tau panritae, iyako, itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangengnga malengnga, de to bilangekko parewakekkoe. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanja'na passidekka, makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbangeng. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai." Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Kalalo natahap, lepak jolo. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak, Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawako ila rafiqil a'la, polokki ro nappai ipatama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng okko padang mahsyar, terruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng okko mahsyar. Kega? Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Biasa ni massumbang de tissengi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okkoe. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mo de namabela. Aja mo tattekka lojo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engka ga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talenga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodanga asenna jatona tapi tanga taunna. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntu ko pallawangengnge, de nengka nissengi makkeda idi bantui biasa. De to tissengi makkeda idi bantui. Madeceng iyaro nanae matu, de nirissa makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pesso ri monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita ta ibantui na madeceng, aga ipau? De tu nita deceng kene tennia iya. Kan. Masalah ni ro. Iya. Iya. Itu banyak. Kada we manu ni anu, makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengka ero iyanu, lo mujempukengnga. Bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu nipatama suruga. Yopomi ko molli anak yatim napasipulungi nappa nasoti nappa nabagiang ampello, ibalender mopa iyatu. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tangan mana di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura dida komputer de je gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku. Yang jelas jangka nasa kade dottoro de ka normal manemmo. Narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaang, nappa millau do. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe, passidekkaku makkoe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku e. Tapaleppaka pole okko masalaku lasakku e. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ko tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai mokki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewangnge mi tu aseng jago, Pak, de aga tau tanai sapingnge makkeda aga mapeddi. Iya, ko dottoro tau de na jago. Na makkutana maneng moha. Iya. Iya, kene macca ko jabanna mutanaiki, burai bawang. Iya. Nappani dottoro e tu, de tu gaga mappasau lasa, mabburami. Makanya tu kongka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga naoki? Mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga naoki makkeda menyembuhkan, de gaga. Tasappani gare. De gaga. Makkedami mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, natennia metto le na mappasau, Puang Allah Ta'ala mi. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore makkeda passaui lasaku. Akkadaki millau tulungnga taburaika untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo nyoko mapparessa, purani nawaja, purani senter, wili matan, masih senter, suruh mangang. Senter sumpana, ni bapa-bapa wattana nappi ale resep, nasana ladi ku 1 juta, de nasau lasakku. Na de metto lappasau dottoro, mabburami. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah aja itu. Untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae mi nala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanro iyaro, tania. Iyatu yasengnge sanro, iyatu matteppu-teppue. Iyatu mangesse'e, iyatu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo pui di sanro maneng, tau masanro mi mana, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maru ite sanro to. Tania sanro iyatu tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopenra pangessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Iyatu pangessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada mu iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai, "Meni mate yanu. Kani tanra-tanrana pole." Aja takkeda, "Panna to samanna to la kala mau." De, ko purai naggurui tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko mati tu te tu nitani nasai te doccilinna makkoe engka ninga'na tanra-tanra mateangengngi. Naisseng, aja takkeda samanna alena la kala mau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Namakero. Pada miji di pabbalu e. Ya ko pabbalu bandike to, aha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngana iye. Tapa naisseng. Namakero, ahlinna to, yo pui di ipue piniri tala maggoro. Yo bukalena nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai padatta rupa tau. Seh, niga tau iyaro. Ani de suro bureka, de, engka paddissengenna tauwe, Pak, Bu. Itu ampai ko engka tau suroki kada bureka jolo, ya ko de gaga tapala. Aga kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma pulukkui timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Namakiro, makkeda aga ni baca, magampang, pasigaru-garu. Makkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamanengi. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca manengi. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale manenga untuk buraiwi. Sudah, tablak niga. Makunru tongeng sa itu. Mega. Kamu punco mi. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Cuma ya lamaneng yo na makoro bisiril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, Al-Fatihah. Nah, apalagi ibu-ibu e. Ya kongka lakkai tacai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi kuncinya itu. Tapi iya ko mabbicara agama ki, Pak, Bu, ko mabbicara agama ki, tena tiape makkeda, namo de na mega tapi gau, yang penting tu lemui panennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu agaga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau paccicireng, oh, paccicireng, cedde-cedde tu, macella do cilinna. Iya tau make tu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokang. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwa bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de gacca yoli massumbang. Engka to tau liwa sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jaji amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jaji aja takkada amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi e. Tapi yako imang, na jama-jamanna memang. Ah, bakkega amala kaminang marejjing. Yako pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa itanai manengngi matu. Iyatu ya apa, wae mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasi jabatan, kasi jabatan. Itanai maneng, liwara jinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Makanya tu makkeda Nabitta, yang mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala korang nallupai hafalanna. Jaji ko meki salama aja takkapala. Apa iya muapala mallupai wi sabbarako? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda to panrita, akkapala ko matteru, namo ciddi mi aya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iyatu siddi aya, iyanatu siddi aya, tuli alai jolo panguppu, nappasi mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapalai korangnge sampai engkau meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang." Maja nakka tuli matoa. Aja na iyaro tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka muji tu ga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengngi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca tu kapitu ko subuh, supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tauwe. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya ko engka gaga makalelleang mi napalettukangi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakka'na. Iya, ko engka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Surat Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bammi ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama iyatu aya'e, iyatu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, massu iyatu jingnge. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum itu. Iya, sisalami mattuiha. Iya. Tapi jing tongenga, tania jing mallino. Ya ko setang-setangemmi, pa engka to tu jing de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jing saliweng. Engka to tu jing tuli paganggumi, pa idi mato makkibua. Pa mega ladde bola makkokkoe okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota meti jing itu. Pa iya natama WC-na baca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Luppa jingnge masuk tama kamara'na. Kan makkiro. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Iya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Jadi makkokko kilala kamara. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako tilala kamara mandi tu, kalau kelala WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu, kenri lo, loki kamara. Tuli okko mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasangi. WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bolae. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ko yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko mangkalinga ceramah na cakkaruddu. Tania setan tu, malaikatmu. Pak, iya tu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng ti onroi matinro. Iya tu ampai masigi e, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat itu. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namaega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Pasti tu. Iya, makanya kega batu nato magampang cakkaruddu. Iya ko makkatobbai tauwe, degaga. Ko Jumai, pura sije rate-rate mosi makko. Nagalullu matanna laba moi. Nakkeda jolo laba si itu, itu karena resonansi malaikat hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tuli sigaru-garu na barisi'na. Tuli pakkuani mataki, ke naro. Iya, mattasebbeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki, hadir malaikat. Ya jaja takkada setang iya, makkada setang, na dena je uganggu, kuna tuli mu pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya tu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang okko bolae, supaya iyaro bolae matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola tuli yonroi mangaji, yonroi massempajang, manyameng tu yonroi matinro. Iya nengka bola tuli maggalereki, maggalere cia matinro, mate to massu pi lokko tarasse nappa matinro. Bola setang-setangeng iya tu. Degaga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh e uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikae, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunnahna ba subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka siba ko subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaikat millau dongengi. Iya ko duha i ciddi mani, apa menre ni ero malaikat pajaga wennie. Apa iya tu malaikat e iya ko assara innoi pajaga wennie, engka mopi essoe. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna essoe, tabaca eppa surah, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle'ta pada wae bosie, deni pappettu. Eppa surah ibaca tu. Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro? Wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Ya ko de, ya ko tapalai manyameng, ya ko de tapalai sabarani. Alabanni Korang tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko radio ka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pite tabacai. Usahakan selesai nappa battaue. Itu eppa surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wal lail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Ko me yalenga maccang. Ko anak massikola. Tapi mega to tu anak-anak macca patakkalupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tapi moto pi ko wenni. Namo me pi lao massempajang subuh ko de noto mattahajud. Ya noto na ko me massempajang subuh tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkada ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda ya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamatei, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi ya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya tu ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Pada miro na sikkiri ko makkedaki ya Mubdi, ya Mubdi, makkedaki ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja natari ya Khaliq, akkeda bani ya Mubdi'u, ya Mubdi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subui, supaya dia tidak keguguran. Nah, Ya, ku iyatu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bammi, "Ya Mubdi'u." Tapalani. Aja ne ditapalai bapak-bapak, pada to tatampu. Makko. Ya miko bene mi tapodang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaeka engka ilalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua, syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yakko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi akka 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania, tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genna nipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Aga salawatna malaikae? Millau ko Puang Allah Ta'ala. "Eh Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah." Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaikat mantara ilokko kiburu'na Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Maega itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesilo koro, nantara singka tu cin massalawa, kepada nantara." De nakkoro maknana ko tugas malaika, pada di makkeda ciddi tau lari de. Pada Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenrite massalawa sisumpu namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya ya banaro tala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladda sikiri tako. Kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikkiri'na watakkalewe, sikkiri'na rahasiae, sikkiri'na ruwe, sikkiri'na nyawae. Iyanatu napake te napake maneng. Insya Allah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tullei, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisal sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbuna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, de pagaga liweng iyaro. Jadi ya komeki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca sikir la ilaha illallah 71.000 kali. Dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iya tu wae 100 derajat nappa rede. Jaji namo tapella wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iya panaccolo ko nadapi seko sebbuna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat sikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Nah, kita coba-coba mui. Iya. Manyameng tu ko ramalangi, ko iktikaf ite dipake iyatu. Sikir fida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Makkeda tau panrite tembus iyatu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja, tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna yanu, lasa paccappurenna iyatu, lao lalo ko mitai." Itu karena dia sudah menjalani sikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, tapi manyameng tu ko ibaca pakeng itu tasbih anue. Apa maderri matinro, ko laba si, de siaga niro. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawa. Ya ko de tulle massalawa, de tona tulle istighfar e, cidina bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. De nengka colomu iya tu. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tullemo. De marejjing apa yopi di maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de napaja makkomeng kemana nih. Iya, itu makanya upasangi wasiat saya nih, Pak Bu. Tapi kaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Usahakan 1000 lalenna siesso. Iya miko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja tu baca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunna hajat ki, nampa tabaca 1000, nampa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Juma pi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasai, aja tapake millau doang ko wenni Arabai, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus itu. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinna, engka bola tabangun na cia jala pembangunan na iyatu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai iyatu tipake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala iyatu tipake. Bola mi balu cia tarala iyatu tipake. Ko engka janda cia laku iyatu tipake. Iya. Hah? Iya. De ko melo mopi. Itu. Iya, ini. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena pakanjaki. De na gaga tau, Pak, iyana massalawa mote na mega salawat na lao Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko suri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole na malebbina Nabitta. Iya ko dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunna hajjaki, nappa tabere sellengi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau mi mattoi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mi tu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccimo iya titengka hadere. Iya mi ko de nengka tillau inappa makkedaki maje de gagai, idi salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, akka 40 mi tu tale undang, engkani hadere. Makko mati tu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid kami mengatakan, iya ko de nengka muannippi siruntu Nabitta, berarti de mi tu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insyaallah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasulullah. Itu kuncinya, Pak. Detona marajing. Yang penting hati kita bersih. Insyaallah. Maka itu panrita aja muacai gangka 40 essona. Iya, opo idi ka 40 macai siesso. To? Tulle ga deta macai 40 essona. De, nasaba akka 40 ki siesso macai. Iya. Nah, ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak, banyak hal. Komiki lolongeng syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala iyaronna, engka nasikkiri, tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellu e, subuh nabawa sibawa mangaribi. Tasebbena malaika. Maponco mi tu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri e, namo pada eganna busa wae ko tasi e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Taala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Apa lagi? Depa. Marejjito. Iya, ko de gaga tulle mapala tallo e pamatu tala. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ro ita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmae, makkeda iya kongka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus sholawat, Iyaro di e tala, tapasigaru iyatu di tekkoe bolae. De nalai jittu di e ko engka di pura ibaca maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid. De nassalawa bawang. Iyanatu ampai ko engka mabbarasanjiki okko bolata, palennaki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, "Saya ada pada nur setiap hamba." Ah, makkitu sitongenna barakka'na iyaro di empai gattung, deni gattung bawang tu. Iyatu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng to maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iyaro idi ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubbu. Gelang makkali cubbu. Rante makkali cubbu tu. Pita ga antingnge? De. Okkoe allongnge? De to, nasaba aurat maneng. Kega be pita? Okkoe mi limae, karena ini yang bicara. Makanya itu perhiasanna makkunraie pita, iya mi okkoe limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima, berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Alasannya jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna ini. Iya ko tengah, janda. Mage, Bu? Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tau matoa riolo nasampero matami tu limanna makkunrai nissengngi. De naganggui. Yo makkunrai makkokko napacicci mana limanna. Onro to na malasa ulu te janda kaji duda kaja. Kan tidak menjadi malasa. Itu simbol. Pada itu baju toko e, ya nama cella tau matoa, warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Yang jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri to mana tu pasti garu-garu. Ya kan, makin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.